да, уже? Подождите. Давай, кисть, кисть не отдавай. Седьмой, восьмой, девятый. А, нет, она же... Она со мной была. Она со мной, у меня ещё тренер этот, да? Подожди, там ещё. Блин, если тебе повезло, то что ты не... Это седьмые, восьмые, девятые вроде. Белик.